Dígame, Roberto, ¿qué lo trae por acá? La verdad, doctor, estoy obsesionado con el estilo de Muddy Waters. Ujú. Muddy Waters. Muddy Waters. Sí, no puedo parar de tocar el slide. Bueno, quédese tranquilo que a todos nos ha pasado. Le voy a recetar 3 horitas por semana de Elegante y 2 de Maluma. A ver si mejora. Hola queridos amigos del Trémolo, hoy nos visita el número 1 del slide en Argentina y si no en el mundo, el gran Roberto Porcio, maestro total. ¿Cómo le va, Robertito? ¿Cómo estás, Mariano? Bueno. Gracias otra vez por estar acá, contento. Y bueno, hoy vamos a hablar de uno de nuestros ídolos. ¿De quién? El estilo de Muddy Waters. Muy bien, el sonido de Muddy Waters en el Trémolo, señores. Con un invitado de lujo, un especialista total. Nadie lo toca como él a Muddy Waters. Como Porcio. Lo he estudiado mucho. Es verdad. Bueno, Robertito, ¿cómo empieza todo esto? A ver, contanos un poco. Bueno, Muddy Waters, como ya conocemos todos, empezó sus comienzos en Mississippi, ¿no? Rolling Fork. Y bueno, como todos, tenía sus ídolos, Son House, Robert Johnson, Irving Brunswick. Y empezó como todos, ¿no? Con afinaciones abiertas, ¿no? Open G, Open E, las que se tocaban en esos años. Y él empezó grabando todos esos temas. Los primeros en su hit los grabó con las guitarras acústicas, que eran eso, con micrófonos, que tenían micrófonos. Todo lo que fines de los 40. Claro, principio de los 50, sus primeras está grabaciones. afinado, ¿no? abierto. Claro, sí, él ya tocaba. Por eso estoy con la criolla para obtener ese sonido que es característico. Ahora después vamos a tocar unos temitas y vamos a ver cómo suena. Y eso que era guitarra semieléctrica, una guitarra hueca, claro, digamos. Una guitarra. También empezaban a hacer la semi-hollow, ¿no? Casi todas guitarras criollas con un micrófono. Esto con obviamente tapado, ¿no? No tenían agujeros, era como si fuera una guitarra. Claro, como esas guitarras que tenían las Fs. Claro. Que eran semiacústicas, digamos. Claro, sí, casi hasta totalmente acústicas, ¿no? Como la L1. Como la Sartop de jazz. Claro, Archop. Esas guitarras con un micrófono que habían puesto y grababan con eso, ¿no? Por eso está ese sonido característico que parece. No sabés si es una criolla, si es una acústica. Sí, que por momentos como rompe un poco y... Sí. Bueno, esas son sus primeras grabaciones. Y eso que los primeros discos de él están grabados con ese tipo de guitarra y afinados abiertos, digamos. Claro, solo abierto. Como tengo esta. La famosa afinación Sol, Re, Sol, Si, Re. Robertito, ¿y qué temas son los más característicos de esa época afinados en sol abierto? Bueno, tenemos el famoso I Can't Be Satisfied, ¿no? Otro característico es Feel Going Home. Ahí se nota la influencia de Robert Johnson y Son House, ¿no? Que tiene él mucho de eso. En esa parte, en los comienzos, ¿no? Sí, Robert Johnson casi se nota, ahí. claro. Y el slide, siempre un slide metálico, digamos. Sí, generalmente Muddy usaba el slide del famoso llave tubo, ya después en la parte eléctrica, ¿no? La llave tubo de Gomero, digamos. De Gomero, la de 5 octavos. Claro, la pistola neumática. La mitad de esto. Y seguramente usaba un bottleneck o algo de eso. En 50, 40. Bien. Que era la característica que todos usaban el bottleneck, ¿no? Claro. Después ya pasamos, mediados de los 50, pasamos a la etapa eléctrica de Muddy y como más en banda, más banda eléctrica. Claro, ¿no? ahí empieza la banda ya. Empieza a estar Cotton en la banda, Pat Heard,
los grosos ahí cuando están en el festival de Newport, ¿no? Empieza ya toda esa onda. ¿Eso 57, 58 por ahí? No me acuerdo los años, pero son Más o 60. menos. 60. Sí, ahí ya tiene esa banda y empieza a tocar. Ahí empieza con los hits, ¿no? Empieza con Hoochie Coochie Man. Muchos temas de Bill Brunsey, era la fanático de Bill Brunsey. Ah, también. mira. O sea, hay un disco de Maddie también tocando Bill Brunsey, todos los temas, a su manera, ¿no? Bueno, ahí empieza él a cambiar de sonido, ¿no? Ya empieza lo eléctrico, ¿no? Ya está. Tiene lo que todos los grandes artistas, que es una impronta propia personal, una identidad personal total, Madrid. Sí, sí. Es ¿Viste? el real deep blues, como dicen ellos. Claro. El blues relajado, como es él, es relajado, profundo. Y sí, tiene la identidad como de los grandes, la impronta de los grandes. Maestro. Sí. Bueno, y pasamos ya en los 60s, nos vamos a la cosa eléctrica. Él siempre se lo pudo ver como una Gretsch que parecía como un SG. Sí, digamos, sí, ¿no? ahí los principios No tiene. sé cómo se llama. Guild, alguna Guild. Una Guild, SG. perdón, Guild. Se llama Thunderbird, algo así, esa guitarra, ¿no? Claro, sí, es rarísimo. Tiene Hay un pocos nombre- videos tocando él con esa. Sí, y Con después esa siempre una Telecaster. Claro, después ya, bueno, acá tenemos la tele, vamos a tocar un poquito esa. Él ya pasa a la Telecaster, que la Telecaster de él es una Telecaster 58-59, es la que tiene en Newport en el festival. Y después él la pinta, él hace la roja, la famosa que conocemos todos. Es la misma guitarra, él se lo manda a un luthier y le cambian el La mango. roja con las perillas estas. Claro, de Las Telecaster. Witch Knob. Le cambia el color y le cambia el traste también. Le cambia los trastes, se lo hace limar bien bajo para tocar slide. Ah, mirá ese dato, no lo sabía. Claro. Él usaba, bueno, ahora vamos a ver con eso, cuerdas gruesísimas, 0.13. Y ya pasa a tocar estándar, ¿no? Ya pasa a hacer la afinación estándar. Convengamos que siempre para tocar slide conviene tener cuerdas gruesas y preferentemente una acción alta claro, de cuerdas, muy ¿no? muy alta las cuerdas y bueno, los trastes casi. Él dice que yo los hice limar y el mango le cambió, lo hizo más gordo, más grueso. Y la pintaron de rojo y quedó con esa Telecaster. Él dice, ya después tocaba estándar en su última época, él mismo lo dice en algunas entrevistas, que ya como no le gustaba tener tantas guitarras, una en Chopin G, entonces, como él tocaba ya en las últimas épocas de slide nada más. Eso es de las últimas épocas, estamos hablando de y el 70. 70 hasta el 80 y hasta que murió. El que murió en el 81, 83, ¿no? creo. 83. Claro, en la época de Winter y todo eso. Claro, ahí ya empieza a cambiar y bueno, ahora vamos a pasar a la eléctrica. Ya empezamos con el famoso introducción de él, ¿no? Se concentraba en hacer eso, nada más. Él hacía nada más que Él estaba eso. haciendo eso, se los ve. Esa entrada es asesina, Sí, tiene. esa es la. Que eso es el sonido de un Twin Sí, o un ese- Silverface, claro. digamos. Sí, él tocaba con el famoso Super Reverb, le gustaba. Claro, Los Super 4x10, es eso, que tiene unos graves que cuando hace. Mortal, claro. Con 0.13 en la Telecaster Con y ese 0.13, equipo claro. volaba. Después atrás Imaginate. cualquier cosa suena bien, digamos. Bueno, y claro, la Telecaster y micrófonos ni idea, los estándar de Fender debería tener, ¿no? Sí, ya te digo, es la esa del 58-59, él cuenta. Es la misma guitarra que la mandó pintar y mandó, así que. Tenía mango de Rosewood eso. Sí, mango Rosewood. Mango Él de siempre Rosewood. usa Rosewood. Siempre Bueno. usa Rosewood. Y él tiene los 60, que tiene como mucha popularidad. Después hay como un bajón en su carrera. Y después en los 70, Winter Claro, lo ya produce y como que de nuevo lo tira ahí a... Sí, sacan esa trilogía de Kimby, Hard Again Claro. y I'm Ready, que son unos discos. Ahí está el sonido de él, espectacular de Maddie, el slide, todo. La banda está Cotton, sigue Cotton, Jerry Portnoy.
Bob Marley está en la otra guitarra ahí. Sí, esa época a mí me gustaba bastante. Esa época es la que él toca todas estas cosas de slide sí. que son asesinas. Sí. Y está ahí Winter atrás, en la banda haciendo... Hay un video famoso, creo, del Festival de Chicago. Sí. Hay gente hasta las pelotas. Terrible, que se cuelga, sale él, hace la de Juanse, Muddy Waters. Se agarra así de las tuberías, ¿no? Y empieza, deja la guitarra, la única vez que lo vi, deja la guitarra y se agarra una tubería y arenga a la gente. Se puede ver también. Bueno, empieza ahí el Es muy sonido recomendable lento. también el video del Checker porque está con los Stones. Con los Stones también. Sí. Ese es un muy Sus bueno. épocas, ahí no toca tanto porque canta, deja claro, que los toquen, pero... Sí. En los 60 ya usaba la Telecaster esa, digamos. Sí, esa fue su guitarra, es la única, no cambió nunca la guitarra. Bien. Y tiene unas rítmicas medio interesantes. Aunque toca poco, lo que toca a nivel rítmico está bueno. Claro, es profundo. Él hace... En Deep Blues. Es como su estilo pausado. Siguiendo los bajos, el famoso turnaround. Claro, ese sonido es rabioso Telecaster a full. El slide es y después en los temas, digamos, más binarios, como ¿qué es un poco lo que toca? Hace mucho. Mucho los bajos, si lo pueden ver en los videos está todo dedo, sin púa. Sí. Claro. Usa el uñero, de metal usaba, después de plástico. Y abajo para tocar el slide en las cuerdas de abajo nada más que los dedos. Claro, todo dedo, todo dedo. Solo con el uñero acá. Ese es el estilo de él acá en los bajos, si lo pueden ver, lo toca bien. Después cuando el slide es increíble. Siempre hace la introducción básica que él es From the Five, ¿no? Del quinto grado, empieza de acá. Sí, arrastra todo el mango, claro. Ahí se hace una pausa. Después cuando se prende fuego empieza. Ahí empieza. Es muy característico ese vibrato zarpado cuando va el quinto que hace... Ahí, sí, como esta. Que... Es tremendo. Es la característica de él, ¿no? Es un estilo particular. Tiene un estilo muy personal para tocar. La última época de esta cosa de slide es re personal. Nadie hacía eso, porque no. Eso es el quinto grado. Esas cosas no las escuchás en nadie, básicamente. Bueno, un tipo que ha influido en un montón de gente, Muddy, ¿no? Sí, la influencia más grande. Por lo menos a los que nos gusta el blues, digamos, todos lo hemos estudiado un poco, lo hemos mirado de cerca. Sí. Quizás no era el tipo con la técnica más refinada para tocar el slide, porque uno mira aquello, Dwayne Allman o algún otro. Claro, sí, pero diferente, sí. Este era como crudo. Sí, crudo, y el sonido crudo y salvaje. Bien, total. Deep Blues. Sí. Bueno, ya saben, si quieren conocer el sonido de Muddy Waters, van a visitar al doctor Porcio, a Robertito, que en Argentina
ese que lo estudió a fondo, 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 fondo. ¿Dónde te pueden encontrar, Robert? ¿En las redes? Sí, estamos en Instagram. Así que Facebook, la de todos. Instagram, también estamos en la escuela de blues. Siempre dando clases. También tenemos los libros, ¿no? Claro, La página los de libros, los libros de afiliaciones abiertas, Cigar Box Cigar Box y y Chicago Blues. Chicago Blues. Bueno, ¿nos quedó algo más de Maggie para repasar? No. Y ya más o menos. Ya más o menos estamos. Si quieren saber más, van y pagan a Robertito y Robertito les enseña todo lo que falta. Bueno, Robert, mil gracias por estar siempre Gracias disponible a vos, para el canal. La verdad que sabes que te queremos mucho y es un honor tenerte acá. Gracias.